Mataagaw tako amin. Di normal ay amagan din ipugaw sin dumateng ay ligat kaman din ay COVID-19 ay nay ikarigatan tako ay man-survive. Yan uray din gobyerno tako at amagan na din amin ay kabaulan na ay mangprotektar isnan ilit ako. Numan pa'y waday mailat ako ay pankulangan da. So nga mayat ikararagan tako tasay idawtan apo Diyos dayda si laing ya sigaan yung wisdom sinyat da mangi panguis nan ilit ako. At sinan usa ay normal abo ay pangnumnum din pugaw waday dumateng ay di kata kaman din ay COVID-19 anay dinumnum da gandat na ay napasamak na natural calamity na dumateng isnan biyagi ipugaw. Ngam mun datako ay Kristiyano ay sino din pangnumnum tako isnan ay dumateng ay COVID-19 ay nay. Ay palugos apo Dios nga tana. Yan mo palugos na ay wada nga tadi sigud ay plano na parang natako ay mamati. Na din usa ay nandumaan tako ay mamati isnang kadadwa na ipugaw in the way we respond to calamity, the way we respond to crisis. Sin pansanguan tako isnan nay kanang takoon COVID-19 ay nakapiktar isnan amin ay ipugaw. Sino iyat tako ay man-respond sina tasay mailan di ipugaw ay wala nang dumaan tako. Hindi ida. So nga din
topic takot, respond to calamities is rejoice. So ang wari bibiyayo, ilan nyo po sin Santiago or James chapter 1 verse 1 to 4. Basahin na. Saan si Santiago ay mansinsilbi ang Diyos, yas ang Kristo, Jesus. Na din sulat po, na kayo ay Hudyo ay mamati ang Kristo, ay man ili sin kaili-ili isnandaga. Kumusta kayo? Ag-ik kanana. Mulak amo nyo din ang nakalakalasi ay ligat, sapay kuma tapeteg paydudan dilayadyo. Tan amuyo ay din kapatpadasan yung ligat at say pumigsaan di pamatiyo, ta ipapasna kayo pay ay mamati. Ipapasna kayo ngaron ay mamati ay adi man kayo-kayat. Tan din pantong pala na at kumusto-kusto din ugali, ingana ay maga pulos di pankulangan na. Karat ako. Ako Diyos ay amami, manyaman kami sin kanim ay nay. Tan mo basama din entero ay Biblia at adu di ibagbagana may pangupsin iyat ni mansang isnan na duma-duma ay ligat ay dumatang isnan biagmi. Manyaman kami Apo Diyos tanding kalimay na at adipulos man balbaliw ay siya din mangidawat si Luluwa, siya din mangidawat unda kami sila say mangidawat Apo unda kami si Namnama ya mayat ay pangnumnum isnan mapasasabi wani ay timpo. Kudok marot Apo Diyos ay sapay kumata nawaya rin espiritum ay manubla. Ya badam sa kuna po man isuplikar sina tapnong maawatan mi ya tasay unodan mi siniyat mi man tutuloy man silbihan sika sinay ngarot Apo Dios ti yaman ya karari ko sinarin sa gusto Apo mi. Amen. May sin obvious ay maobserbaran tako isnan ilit ako kung maobserbaran ako isang kaipipukaw sin di mateng ay coronavirus na yung COVID-19 ay at waray ugyat ay mailat ako at adun dat ako di manareklamo at adun dat ako di madismaya, madepres doon ako pa ikarigatan ay man-survive. Nay kumadin na ikanan takupay ay mamati. At no sino din adalan tako sin udwani at nay kumadin kang ronan ay nung tako nya. Nay manradsak tako kuma mulak amon tako din ligat tan usalen Dios na ay kasiksiknan di pamati tako. Dublia kasin manradsak tako kuma mulak amon tako din ligat tan usalen Dios na ay kasiksiknan di pamati tako. Wow. Nutot iwan na nga ro, at apay nga manradsak tako ulay sin timpon diligat. Yan waday dua ay rason, apay nga manradsak tako. Waday dua ay rason. Umuna ay rason, apay manradsak tako dumateng ay ligat. At kananas na dinligat at papigsana din pamatit ako tasay maanusan tako dinligat. Dinligat at papigsana din pamatit ako tasay maanusan tako din ligat. Isnan nay at tatuwa na unda tako mo mabaliwan din pangnumnum tako isnan pangilan tako isnan laway mapaspasamak. May Let me give a short background din na Santiago ay adalan tako at din sulat ay in Santiago at para sin mamati ay Hudyo ay naiwar sin na duma-duma ay ili bugaw sin palalo ay ligat da mabalin ay kanatako under persecution mabalin na buhay bugaw ay imida sin na duma-duma ay ili bugaw sin lawa ekonomiya ud kadanda nya. At siya matang Apo udwani kaman ngay mayat ay allow tako abusin sitwasyon tako udwani nga yan na sulat Santiago at applicable abusin na unda tako udwani sin panlaklakaman tako isnan
ligat. Tinusa min ay kapuay in surat Santiago na tan mabalin na dataku ay mamati uno sin ulum ay pugaw kanang takon man iisut ako amin ay kaman magahali na dumaan tako. Yung bakon tatuwa di sungarod in surat Santiago na tasay dataku ay mamati utwada kailasina na ay na itkenta ko ay mamati sin kadadwan ay ipugaw. Asya isungarod ilugit ako man ilang tako sina verse 1 kananas na saan si Santiago ay mansilsilbi ang Diyos ya ang Apo Heso Kristo. So may papailas na ay dinangisurat at si Santiago imbaga na si Santiago yan sinudin imbaga na may panggap siya awak na si siya at usa ay baan Apo Diyos usa ay mansilsilbi ang Apo Diyos ya ang Heso Kristo. May latakos na ay si Santiago usa ay pangulong digimong di mamati at Jerusalem. Yan uray mo kamana din nangato din sada singgimong di mamati inbilang na din awak na as usa ay baan Apo Diyos ya ang Heso Kristo. So nga may latako din ugali na ay nababa din napakumbaba siya uray man kanang tapuon may pila siya ay sa mabigbig ay pangulo digimong gimamati yang kanana abos na di sina verse 1 mo lang kanana na nadisulat ko na kayo ay Hudyo ay mamati on Kristo ay manilisin kaili isnandaga kumusta kayo disusulatan na may kumay mawatan tako ay gimong di mamati particular din gimong di mamati Hudyo ay mo sinaduma-duma ay ili naiwara sinaduma-duma ay ili din kananas na ang manili at mangili niya ang sin English term kanada aliens, they are strangers all over the world. At sabay naman tako ay mamati we are a stranger on this earth. Tandin gusto ay ilit ako at daya. So maat ay may palagi po natako ay datako ay mamati at mangilit ako isnan labaw di daga. Yan gusto ay ilit ako at langit. Dinusay mayat ay naman tako at sina maibagay sina at tan. Aw nito at sinta pindiago at amoy takot ka dan Apo Diyos. Yan sidoy kumadin banunan tako. Isnan biyak tako ay siya. Okay, sa warod, kananas nasin verse 2, itulit ako. At mulak abo nyo din ang nakanakalasi ay ligat, sini kanana, sapay kumata kutag paydudan di layad yun. Din bilin sina at manradsak, kung kutag paydudan di layad yun, nudumatang di ligat. Untiyat na ay mabalin ba ay manratsak tako nung waday ligat ay dumatang. Yan si Santiago in suplikar na dinlay din na ibaga di manratsak na dumatang dun ligat. Tan bakunan ibagbagas na manratsak tako mismo sin ligat ay dumatang. Wadat manratsak tako sin gapuna. Apay nga way ligat ay lakamon tako. Adit ako on manratsak per se sin ligat ay dumatong. But instead, manratsak tako o putag paydudan nila tako bugaw tan waday gapuna. Yan ilang tako din yat Santiago ay manisuplikar apay nga manratsak tako. Kananas na tan verse 3 tan amuyo ay din kapatpadasan yung ligat at say pumigsaan di pamatiyo yata ipapasnak yung pay ay mamati. Layo na ipaga din manratsak tako tan din ligat ay nay at say kapadasan di pamati tako. Tan si Apo Diyos na din kapnakan Apo Diyos sin usay pugaw at din pamati.
yan din pamati ay nay tasay umigpig sa at masapul ay maipadas sina dumaduma ay ligat. Yan din kananas na ang kapadpadasan at maiaari sina o maisuplikar na sinusa ay apoy ay din balitok no maipuusin apoy at masapsap ay ma-purify o mas pay maila din quality din sa ay balitok. Siya na din na ibaga din na kananta ko on trials din na duma ay liga. Din pamatian na pawada na din anos undat ako sa itutuloy tako ay mamati ay mansilbi on apo Diyos uray wada dumateng ay kananta ko on crisis dumateng ay liga isnan biyag tako. Yan din mangitutuloy ay mansilbi ang apo Diyos uray mo liga at say kailangan din usay na kung di pamati na ay mamati. Iso nga ron gaputa din ay crisis ay isang sangon takudwan uno din liga tayo lakamon takudwan ni at sapay kuma at dinumnum tako at say usaron apo Diyos tasay kasiksiknan di pamati tako. Adi takot on adi takomot on exempted is nandigat niya uray din adi mamati at malakam na sinay problema udwani. Ngam sapay kamata mausar na lata parang lata ko mamati ay kasiksiknan di pamati tako. Duan tako pa ituloy ay mansilbi on apo Diyos patiyan din amin ay ipagbagana. Nain namin din posible ay mapasamak sin timpun di ligat mabalin ay i-compromise tako ako namin din pamati tako. Bugaw sin ligat at nalakaw na tako ay at bakon ituloy din iyat ay mansilbi on apo Diyos. Tan sa rason tako din ligat apay nga di tako amagan din panlaydan apo Diyos. At bakon kamana din siya. So nga mat kumalat ta ay din crisis isang sangon tako duani at na kumalat ta din opportunity ay amagan tako din tutuwa din sigurd ay may pasasan kalin apo Diyos. January kabalinan apo ikasabat ako din sigurd ay dama. Tanadalo duani di ipugaw ay pag-ugyat namin din maliklik nada. So nga musinudin na indawat apo Diyos ay wagas ay pamuspusan tas ay may kasabadin sigurd ay damat usaran tako siya iso nga ron, no mantaulit ako din inadalt ako baga pud kaon yan on manradsak tako mula lakamon tako din liga tan usalin Diyos na ay kasiksiknan di pamati tako. Yan waday duay gapu apay nga manradsak tako ulay sintipon di liga. Umuna tan din liga at papigsana din pamati tako tasay maanusan tako din liga. Din maikadwa ay gapo apay nga manradsak tako uray mo sangon tako din ligat at din ligat at pawadaan na din anos tasay masiksikan din pamati tako. Kananas nasin verse 4. Ipapas na to yung aron ay mamati adi man to ito tan din pantong pala na at kumusto kusto din ugali yung gana ay magapulos di panukulangan na. Kasi din gapuna uno pan resultaan na din nay yata ko man anos sintipon di ligat at din kasiksiknan di pamati tako. Din kasiksiknan di pamati tako. Tan ilana kananas na sino din pantong pala na umuna at kumusto kusto din ugali tako. Nga sinligat at
mo impalubos Apo Diyos na dumateng sa imbiyak tako, din usa ay plano na Apo Diyos at tasay mo sumigad din ugali tako. Yang kananas na tasay magapulos di pankulangan. Sunod na lang na ibaga di magapulos di pankulangan. Nga muusa ka ay ingay nataungan ay ipugaw at siyempre maging responsible tako sin ubla ay naitalak unda tako niya. Muusa tako ay mo nakatang tako ay ipugaw mabalin ay way amagat ako ay bumadang sin udum ay ipugaw. Tasay mawatan tako ay gusto. Sino na diferensya na din muyang sin usay nakatang ay ipugaw. Din muyang at mandipendar sin ipugaw ay siya. Mo din nakatang at normal ay way maamag na tasay maaiwano na din udum ay ipugaw. Mabalin ay way amagan na tasay si siya man-survive kung wala may contribute na sin room ay ugaw niya. Isang aron mo ilang tako amina din imbagan na Santiago sin verse 4 anay at numaano san tako din liga din pagsultaan na at pumutong tako pumigsa din pamati ng ingana ay bagay kulangan na siya. Mamatiak ay tasay maamag tako din na din tako ay amagon. Unwa naman kus pangarigan di ublain talag Apo Diyos na tako. Naradsak tako ay amagon sindamo. No ngay bumoy bayad wada ngay din digat ay lakamon tako yan lumamisan at kaman bugosin ada do ay daway mapasama at madismayat ako yan din tendency na di at adit ako ituloy amagon adit ako ituloy aman silbi ng Apo Diyos nga kapot naidawtan tako si Anus bugosin ada do kapadasan tako yan uray mo sinuri daway mapasama kung uray sinuay ligat ituloy takupay dudahan ay amagan din panday dan Apo Diyos tan ingay naingsa tako ingay nasanay tako ay mangamag sin panday dan Apo Diyos uray way ligat asya isuga din usa ay nakatang di pamati na usa ay kanang tako nataungan di pamati na at maobserbaran tako ay siya at matala kay pugaw maasahan tako yan no waday blay talak tako unda ida ay amaganda para sa hindi mo dia mamati at tununda ay amaga at siya din ladan Apo Diyos ay panbalinan tako kuma apay nga impalubos Apo Diyos ay waday ligat ay dumateng isnan biag tako so ngaron kasi mo waday lakaman tako ay ligat uno sin ligat tako udwani naman tako kumain palubos sa Apo Diyos na para sa pansigdan tako. Yan din pansigdan na ibagbagana na tasay kumutong din pamati tako. Tasay pumipigsa din pamati tako. Tasay mawada din anos ulat tako. Tasay mabaliwan din ugali tako ay din kaman din ugali ng Jesus Kristo. Isu nga mukamana na din nung tako din panresultana nga ro sinay crisis anay at mabalin ay mausar na tasay kaidayawan Apo Diyos. Apay tan sindigat ay nay at mabalin na ta ay mansilbi tako ng Apo Diyos. Bagat ako din sigud ay dama sin adin nga mo na din timpo ay manbibinadang tako maila din layat tako sin usaya usa niligat ay na at mabalin na po ay mangiturong na tako tasay manumnum tako nuntuyat tako ay bumadang sa ido may ipata ko ay ugaw siya so ngayon mutaulian tako din inadal tako na manratsak tako nya manratsak tako kuma mula amon tako din ligatan usaron Diyos na ay kasiksiknan din pamati tako yan waday dua ikapu apay nga manratsak tako
umuna din ligat at papigsaan na din pamati tako tasay maanos ang tako din ligat. Maikadwa at manratsak tako tan din ligat at pawadana din anos tasay masiksikan din pamati tako. Ayan, sino din maawatan tako ay ugali ng Apo Diyos is nan adol takuan. Mukaman na din imbagan Santiago, mawatan tako nga ro ay si Apo Diyos at si siya din makamu sinamin. Yan mukanan tako si siya din makamu sinamin. Uray mo, wari laway na kasama, mabalin ay mausaro na din para sa pansigdan tako ay mamati. Din ang diferensya tako ay mamati, sin adi mamati. Numan pa'y amin takot man lakamis na ligat, bugaw sin ay coronavirus ay na. Parang tatako ay mamati. Maila din ratsak tako pa lugar. Tan maila tako ay wadas Apo Diyos sa pantalkan tako. Wadas Apo Diyos ay manublasan diyak tako. Iyan, mabaliwan. Gadi tako, mabaliwan din pangnumnum tako na Apo Diyos. Yan, mukamana din. Mabaliwan. Ay manratsak tako. Uray mo, nakamot ako din ang kinalasi ay higat. Siya. Madayo sa ako.